Scrito Vittoria Veneto. Vabè, dai, fa gnente. Vabè. Allora, qui è partito, quindi siamo a posto. Dai! Sì. Niente. Ah, ma se niente da, se non tira, fa così, non va bene. Io volevo fare dei video con questo, perché Michela voleva fare, che fa video editing, voleva fare un video della squadra, con tutte le variazioni. Solo che prima prendevo le azioni complete, ma abbiamo capito che non è. Allora abbiamo cominciato a cercare di prendere i singoli momenti, ma è difficile seguire la palla, perché non è mai dove stai. Quindi, cioè, io faccio una fatica bestia. Adesso vado lì e ci riprovo.